Tallinn, aasta 2025 oli meie liikumise aasta. Aasta, mil kogu linn tegi ühe ringi veel, sest just sel aastal kandis Tallinn uhkusega Euroopa spordipealinna tiitlit. Ja me võtsime sellest maksimumi koos, igas vanuses, igas linnaosas, iga ilmaga. 1500 tasuta treeningut kogenud juhendajatega, algajad, edasijõudnud, noored, eakad, kõik liikusid. Meie aasta selgrooks oli 12 võimsa teemakuu programm. Suusatamisest rannaspordini, matkamisest kurlinguni. Kõik selleks, et igal tallinlasel oleks võimalus leida see õige liikumisrõõm. Aga see polnud ainult meie enda pidu. Tallinna lavale tõusid rahvusvahelised suursündmused, mis tõid kohale rohkem kui 150 000 inimest. Aasta algas kuldselt. Niina Petrõkina tõi iluuisutamise EM-ilt Eestile ajaloolise esikoha ja hoog aina kasvas. Ironman Tallinn, Tallinna maraton, rekordid purunesid, 32 016 jooksjat, 5106 triatleeti ja terve linn neile kaasa elamas. Simple Session tähistas 25. sünnipäeva, tuues Tallinnasse maailma ägedaimad ekstreemspordi tähed. Ja need hetked, need jäävad meelde. Andsime tõuke ka uue põlvkonna tegijatele, 1000 noorsportlast rahvusvahelistel lastemängudel ja lausa 51 medalit Tallinna esindusele. Esimesed suure võistluse pisarad, naer ja võidud, mälestused, mis jäävad kogu eluks. Ja see pole veel kõik, sest spordipealinn ehitas ka Tallinna mitte ainult sündmuste, vaid tegude kaudu. Talvel lauluväljakul kunstlumega suusarada, Vabaduse väljakul kogukonna lemmik jalgpallipuur, kus toimusid ka koolitunnid. Linna südames korvpall ja rannavõrkpall läbi suve. Üle Tallinna 20 mobiili orienteerumise rada ja 2 kuuks püstitatud discgolfipark, mis tõi mängima 1000 tallinlased. Kõik see sündis ainult ühel põhjusel, sest meie linn otsustas liikuda, otsustas proovida uusi spordialasid, otsustas olla ühtne spordipere. Tallinn, Euroopa spordipealinn 2025. Aitäh teile kõigile, et panite selle linna liikuma. Aitäh, et proovisite midagi uut. Aitäh, et tegite ühe ringi veel.